Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak Ibu yang hebat-hebat. Pada kesempatan ini kami ingin berbagi kepada Bapak Ibu kaitannya dengan pengalaman pribadi saya. Jadi Bapak Ibu yang pernah atau punya riwayat sakit batuk, uh, mungkin ini solusinya yang bisa membantu Bapak Ibu untuk sembuh, mudah-mudahan selamanya. Jadi pengalaman pribadi saya pernah sakit batuk, memiliki riwayat sakit batuk yang kalau sudah terjangkiti, kalau sudah batuk itu lama sekali sembuhnya, sampai berbulan-bulan, sampai 3 bulan. Pakai obat apapun juga mental, tidak ada efeknya. Dan pengalaman ini terjadi ketika masa COVID 2018 kalau nggak salah ya. Saat itu kami yang memiliki bawaan sakit, apalagi sakit batuk, yang saat itu orang bersin aja sudah orang pada minggir semua, apalagi ini batuk, orang pada takut untuk mendekati. Sehingga kami merasa khawatir, was-was, ya jelaslah ada pikiran cemas karena ini penyakit bawaan yang katanya nanti sekian persen itu akan kena virus COVID. Ya tahu sendiri kan, waktu itu orang kalau sudah diklaim kena COVID mesti sudah harapannya kecil. Alhamdulillah dari COVID ini ada upaya kami terus menerus bagaimana caranya kami bisa melawan penyakit ini. Salah satu diantaranya banyak referensi, kita harus memperbaiki nutrisi tubuh, kita harus minum vitamin D, E, dan lain sebagainya. Kami coba ikuti. Dan salah satu diantaranya adalah yang sampai sekarang ini saya ingat-ingat adalah kaitannya dengan sakit saya yang batuk tadi. Ya, batuk saya tadi setelah kami mengkonsumsi nutrisi, perbaikan nutrisi di dalam tubuh, alhamdulillah sakit batuk yang saya khawatirkan tidak terjangkit saya. Karena apa? Mungkin ya karena nutrisi ini, asupan nutrisi gizinya bagus, akhirnya membentuk semacam pasukan yang kuat untuk melawan pasukan luar yang pengen menyerang kita. Ya itu pemikiran saya saja, tetapi realnya memang seperti itu. Jadi setelah COVID itu sampai sekarang alhamdulillah saya sudah bisa dikatakan bebas dari sakit batuk. Kalau saya ini ada tanda-tanda ri itu segera saya perbaiki nutrisi dalam tubuh. Saya beranggapan bahwa ini berarti daya tahan saya lagi menurun ini. Saya harus perbaiki. Ya, akhirnya kita perbaiki. Dan batuk itu sudah langsung hilang. Nah, ini artinya bahwa segala penyakit menurut kami segala penyakit itu berawal dari nutrisi tubuh yang kurang sehingga banyak penyakit yang bisa masuk ke situ. Kami bukan orang medis, tapi ini berdasarkan pengalaman yang saya alami. Ya, sampai sekarang alhamdulillah kami bebas, mudah-mudahan bebas seterusnya. Dan biasanya setiap bulan Agustus begini, mulai angin, ya, mulai debu, waduh sudah kita batuk-batuk terus. Kita mesti batuk lah, kalau sudah batuk malu didengar sama tetangga. Kayaknya kita tidak menjaga kesehatan, padahal kita nggak kurang-kurang untuk mungkin berobat dan lain sebagainya. Jadi kesimpulannya adalah kalau Bapak Ibu Saudara sekalian mengalami batuk itu berarti ada bagian tubuh yang kurang sehingga penyakit itu menyerang kita. Salah satu cara untuk melawan mereka adalah dengan asupan gizi, nutrisi kita perbaiki. Insya Allah nanti
sakit itu tidak akan menyerang kita. Apa itu nutrisinya? Waktu itu saya hanya menggunakan telur kampung 3, kemudian kita masak setengah matang, kita aduk dengan lada, kemudian kita makan. Ya awalnya memang mungkin kalau nggak terbiasa merasa nggak enak ya, merasa nggak enak, enak gitu ya. Tapi lama-lama kita jadi terbiasa enak. Kemudian minumnya susu, mungkin dicampur madu, ya itu sip sudah. Sampai sekarang saya terhindar dari penyakit batuk. Mudah-mudahan selamanya. Dan ini pengalaman pribadi bisa saudara mungkin terapkan ya. Jadi kita tidak perlu lagi tergantung dengan obat. Kalau obat itu kimia nanti dampaknya juga ada di dalam tubuh. Tetapi kalau bentuk-bentuk makanan seperti ini, insya Allah nanti tidak begitu berdampak ya. Tetapi badan kita fit. Jadi bentuk daya tubuh kita itu fit, bagus. Olahraga tetap, karena bagaimana kita perlu itu olahraga. Makanan, nutrisi harus kita perbaiki sehingga nanti penyakit enggan menyerang kita. Ya, itu Bapak Ibu yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan pengalaman pribadi ini bermanfaat bagi Bapak Ibu saudara sekalian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip.